Ki e Zezi? Vwala enn zoli kestion ki intrig plizier parmi nou. Zordi, mo le dir twa ki Zezi limem loter e le finiser de tou kiksoz. Dan le domenn de la literatir, de lekritir anglez ou fransez, nou pa kapav sorti andeor de lalfabe. Nou bizin res ant le A e le Z, le premie e le dernie de let. Tou bann liv, bann poem, bann diskour ki nou kapav inn panse ou mem inn ekrir, bizin res dan se limit, zot bizin res ant se de extrem, ant le A e le Z. Dan la literatir grek, nou koz de lalfa e de lomega, le premie e le dernie de lalfabe grek. De mem, Zezi Kris, li est à la source, limem o debi e a lafin de tou lakreasion divinn. Ki e Zezi? Zezi limem le pivo, limem lax santral, labaz e le sant de tou kiksoz. Jean 1er, le verset 3, pou dir nou, toutes choses ont été faites par elle, et rien de ce qui a été fait n'a été fait sans elle. Colossiens 1er, le verset 17, pou dir nou, il est avant toutes choses, et toutes choses subsistent en lui, subsistent en Jésus. Mo invit zot pou rezwenn mwa demin, a la mem er, pou ki nou kapav kontigne etidie sur la kestion, ki e Zezi? Les mo priye avek zot. Notre Dieu, notre Père, nou le ki to montre nou, revel nou ki e la personn de Zezi, e nou avoir sa relasion avek li e fer twa konpletman konfians. Antann nou lapriyer ki pe mont ver twa, dan le nom de Zezi nou priye. Amen.